Ya entendí. Yo creo que no es su entrada al cielo, pero es una ayudadita para subir un poquito más y poder entrar al cielo. Tengo que hacerte una confesión. No fui una buena madre para ti. Y lo siento. Ya el lunes entra. Mi hermano. Tengo caso como que no. ¿Qué tal, amigos y amigas? Bienvenidos a un nuevo video. Hoy estaremos reaccionando a la temporada 22 de los Simpsons. Dos capítulos bastante buenos. Espero y les guste mucho. Empecemos. ¿Sabes qué me pasaba a buscar la cinta para decir no encuentro? Oh, por eso no lo he hecho. Sí, quiero poner la lista, pero la lista está muy organizada.
Qué humo.